Ko ngā tauparapara e whai ake nei nō Matua Te Hira Moana wharenui, hei āwhina, hei manaakitia e ngā kaimihimihi, e ngā kaiwhaikōrero e ako ana i te reo rangatira. The following tauparapara are a collection of Matua Te Hira Moana Wharenui to awhi and manaaki future orators learning te reo rangatira. Ka tū te wewini, ka tū te wawana, ka tū te wariwari hanga o Tū. Whakaputa i te whai ao ki te ao mārama tihei mauri ora. I stand fearfully, I stand to be fierce, I stand to be cautious, I appear from the whai ao to enter the ao mārama, to burst into life. Ka tangi te manu kōrere, ka rongo te tangi kōrihi. Ka wāwā mai rā ki roto i te wā nui a Tāne. Tūturu whiti whakamaua kia tīna, tīna. Haumi e, hui e, tāiki e. The bird's cry shall flow endlessly. I hear its melancholy song pulsating from afar. From within the domains of Tāne, a permanent melancholy form fastened to be fixed, yes, fixed, in alliance, gathered and woven together.